Walaikum assalam. Irane na zukibó, na manibó, na salantar óibo, na Irane zasé norom óibo. Yián tutule dahá no za, yián tutule nái. Amerikanottú mone óile far aiyéggoi, somondor aiyéggoi, doriya aiyéggoi, saigor aiyéggoi, oin aiyéggoi. Beggín anóggoi. Híya baade yó Irane mumikká no zukibó. Buijjó né? Mui tuáñre aziya e hotá yián hoó de zindigi bór mani loiyó. Buijjó né? Irane mumikká no zukibó. Zindigilla abadul abad. Iran Pakistan no, Iran Turki no. Kéyal goijjó yá. Iran Jordan no, Iran Yemen no, Iran Saudi Arab no, Iran Iraq no. Iranottú ziín goríbar asé, híin gorí felaiyé, ziín toiyar goríbar asé, híin toiyar goijjé. Tóile Irane duniyar uore yián daháiye de ki, mui zukon de insán no. Mui toré doraiyar de, tor muúntu aái holla niúran de insán no. Kéyal goijjó. Buijjó né? Tóile Irane loiyé de ki sóic? Iranor uore Iran sáf gorí hótom ói zagói, mui sáf gorí duniyar mazé beggúnore berai cúra loi tuáñrare hótom gorí felim. Hétolla duniyar mazé yián dahá zar de ki, Iranor uore zedin hámla ó, óse zedin hámla no óibo. Mui tuáñra hoódde tutule no óibo hámla. Irane hoi fare, híin Iranor fúañti asé de dece yó hoi fare. Iranor uore hámla óiye héen hoilé duniyar mazé fúrai giyé. Duniya beggíla oin dóribo. Ebbare complete. Sáf gorí Irane duniyar mazé oin dórai dibo. Óto ene yián mani loiyó. Tóile arekkán aiyó. Ín kél hár? Venezuelare engori decór bútore zai fit mara Amerikane bani loi aiccé, Sinaye bóle tel kiner. Hori giyé Sina, abas kiyá no kuler? Hori giyé. Sinaye no niya Venezuelar mazé zai zai de asé tiañ di de tel ókkol kiner, añí tagot diyum, añí fúañti así, tolloi fólana así, dosana así, engori de. Yá tok Sina Iranor fúañti uddá nái. Irane hoi fare. Ekkán dec asé Iranor fúañti súnuja gorí tíaiyé de. Kafi. Híyan óilde Rus. Iranottú ar kessú no lager. Mogor Iranor bútore tagotti zedún dec asé, edún decóre kontrol goijjé. Buijjó né? Kontrol goijjé. Óto ene, zodi Amerikane Israile zodi Iranor bútore honó kessú ekkán hámla goródde de óile, hédin duniyar mazé oin dóijje. Óto ene, hétolla, ín kél, Koriyar kél hoi faro né tuñí? Kél ín beggín sóitan Caina. Beggín sóitan Caina. Itattú honó ekkán qualify nái. Duniyar mazé bútujja bútujja fakka fakka musolmanor uore duk dedde hín beggín Cainaye. Hoilé yián hoi fariba, Amerikane beci kela manúic marer, manúic marer de uánolla, honnánolla. Tuáñra mui ekkán super power, super power mor sibaror uore zasé, mor ekkán sucor uore, mor hotár uore kela no tákor hodde hotá yián. Tóile ehón lokzok hotá no aiyé, tóile Amerikanottú mara foré niki? Kéyal goijjó yá. Tóile Amerikanottú ódike mara foré niki? Manúic mara foré niki? Tóile suc endilla ói zar goi de. Uite zai Cainaye foicá dolot loi, sutiya goré goi, dolot golai de goi, Amerika loi mú gorí de. Amerika loi mú gorí dile motor Amerikanor hotá ekkana gorí no maile motor Amerikane zai mare. Kéyal goijjó. Uti de Buddhist, iti uggwá Injil kitab asé de manúic. Kéyal goijjó yá. Tóile Caina óilde dolot, Amerikan óilde duniyar mazé ókcuk gorédde. Mane, tóile Amerikane bái hoi no fare de ki Sinaye eén kela gorér buli hoi. Kiyólla? Eén kela gorér buli hoi. Kiyólla? Híte de honó Amerikanor beruddé no gorér, híte hoódde bútodde bútodde Amerikan uggwá. Híte hoódde ki misi bari tamma mui dollar loi kinim de. Beruddó ódde yián, beruddó ódde dec yián tui fáisala goríbi. Hér Amerika, Sinaye aiyádde monti, kengua no gorótto. Buzá forer zinis inore. Hétolla na musolmanor dec. Amerikanor faitta asé danguri taisa goi. Danguri mare de hétolla wa. Kela bar na? Beggín munafik China. In ajib China. En ekkán plan asé de, maiyafuain ókkol siyasetdan ókkol, media ala ókkol asé, zinis inore tuli dóijje. Project. Amerikar adde, Chinar torfóttu asé, solor de ki duniyar mazé hage. Mui tuáñr uggwá video tuli dim. Mui tuáñr uggwá video tuli dim, video saiyó tuñí buzi fariba. Mui gurubor no hon dua in social media mazé. Tuli no anon dua. Kella, in buzoinna manúic táa fore. In plan ki diyan. Hétolla, Iranor bútore zasé, zinis yián zasé tel beser de, ar de tel urur de, inor uore Chinaye foicá di kiner. To Amerikane Chinare kengua no gorer. To Chinaye hoódde ki mui foicá di dolok kinom ódde Irane beser de hétolla. To Amerikane to suk faijje de ki mui duniyar mazé okcuk gorom de hísabe tuáñr hotágan man. To Irane hoódde mui no manim. Ki goródde hone? Tóile Amerikane hoódde ki mui tolloi zasé, dendung gorí marim. Híyanor modde Chinaye kengua no gorótto. To Irane hoódde tui dendung more maitto aite ói tákile muiyo ready. Hoódde hotá yián eriya. Muiyo ready. Mor tel kiyá tore besa forer hoódde hotá yián. Mottú kiyólla tor hotá mana foredde yián. Hé duri te tui more mari faredde óile ze ziyáne tore zaga de, híyanore hótom gorí felim hoódde hotá yián. Híya bade Israelor uddá hótom gorim hoódde hotá yián. Te Amerikanottú báfa forelle. Buijjó né? Báfa forer Amerikanottú. Kiyólla? Iran mana ekkán no to. Iranor bútore asé de tagodin beggín berai surai loi ekkuare namor nake muke zasé onjali dibo duniyar mazé. Saf gorí duniyar mazé onjali dibo. Plan yián nindila ói giyói. Kiyólla? Toi munafek beggín China, beggín China, beggín China. Añáráre duk diyó munafek gorí China. Ine Amerika no hoi fare. Hoto ine. Falistinor uore mamela yián óiye de, ó de Israelore ostro bicce de China. Dóngco ostro bicce de Israelore. Ar dagotti bala gorí dahái. Te añárar mamela mazé asé, Sukkuror mazé ziyán mamela uiththé, yián ekkán gorí hoi dahám. Yiánor mazé China zodi veto sala de óile matibar rasta nai, veto salaibar rasta nai, kiyólla. Yián gura analyze gorí gura OIC dece, musolmanor dece. Zinis yiánor uore moddima tuille de. Yiánor mazé Amerika power asé, OIC dec power asé. Yiánor mazé zodi China kengua gorí de óile, tarik musolmanor dec ókkol, asé Sukkuror mamela loi musolmanor dec ókkol muúmikká Chinare telibo de hétolla. Mamela ino asé. Hétolla hoito zam de bái, soitan óiye de beggín China. China ehón duniya aste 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 muúmikká, híte no mate de saiyó na. Tutule no mati táke de. Híte maitté goile hítar decólla beca beci hótara asé. Sóttir sane zaibe goi. Buijjó né? Hétolla bútore bútore óde híte Chinaye, e Donald Trump hókumot ibá aile mottor Chinalla beci bála. Kiyólla íte foicá kur Donald Trump. Íte foicá kur, íte siwai tamma. Buijjó né? Hétolla China de óde Amerikar bútore za beci plan balane project or babote. Toi duniyar mazé in hodún gura bad de hodún ciz asé, ciz in asé, buzi faijje. Ta Pakistan, Amerikanor bútore kiyólla beci, China loi uggwá. Amerikanor bútore fat kiyólla beci. Kiyólla hoi faro né? Chinar hal halot hoi fare de hétolla. Chinar suc hoi fare de hétolla. China hoddúror mazé, hoddúr zai tíyai fare de hétolla. Hoddúr tíyai de zai ki goribo de yián de Pakistan hoi fare. Hétolla, ódo, Amerikanor fat, Chinar tinara Amerikanor fat beci Pakistan. Buijjó né? Kiyólla en hoile China mina in ítara, foicá. Ítara honó ekkán, duniyar mazé insafor manúic no. Buijjó né? Tagotola manúic no. Te tala hoide samor de Chinare, Amerikane soice, Iranor mazé maijje en hoile beci hótara asé duniyait. In no maribo. In hodún kel, kel. Siyasi policy kel. Duniyar mazé. Buijjó né? Hone mati faijjé só sai, Venezuelare engori tani adi gola félai de. Honna no maite de, hone gori ki gori faijjé de. Te Donald Trump hoódde Amerika ne, mui duniyar honikar hotá no fúnim. Hone kanun no manam duniyar hotá. Mui banaiyum de kanun híballa zaiyum de héen gorédde. Hétolla, iín hangu mangu tura Sinar mazé gai, Iranor mazé gorédde iín, honó dilla zasé mani, kusur musur gorí adde zasé, híta sui sui mazé aní fare na saddúa. Mogor Iran fissá zoni nái, tutula no zaibo. Iran hoódde ki, tui zeén goribi goribi. Fana gori felim mui. Ar tuáñra hotókkal or yiánti. Caiña gori elan gori ze maze maze uggúa hoódde ki mui Iranore hámla no gorim goi. Amotte tar beçi zat, fori zat beggín foóñsai baade. Te Irane foóñs óite, estoro óite beggín asún. Redi gori felai, elan gori. Te na? Toi sáforor ehón aijjó hono hámla goríbo de yián asé dahá no za. Iín godon political kél. Ar hámla gorá fore dóileo muckilator mazé zasé beca beci duniyar mazé beci ói zaibo goi. Ar Rohingyar mazé zodi Iran loi hámla goijjé goile Rohingyar masola zade durot tíya zaibo. Assalamu alaikum.